Sou, an dann häerzlech wëllkomm zu eisem klenge Fuesbal haut op de 15 Februar. An Animal Crossing heescht dat wéi gesot Fuesent feieren, zesumme mam Pavo, de Strauss, an ech hunn och bei mer de Ben. An gesi mer schonn um Intro hei wéi se ronderëm danzen a sech verkleet hunn. Cool. Gudde Mëtteg. Jo, ech hunn d'Spill och nach net ugemeet, mee den Intro deen hunn ech och schonn 10 Minutten hei lafen. Dat geet mer scho bal duer haut. Ech mengen deng Villager gutt gelaunt, mee ech mengen mir kënnen eis awer dat och elo emol ukucken. Jo, genau. Also wéi gesot, dat ass e klengt Event, leeft ongefähr ähnlech wéi d'Chrëschtdagsevent of. Et leeft een esou e bëssen duerch d'Stad, sammelt Saachen, baut divers Fiederen zesummen an jo, trade esou bëssen d'Items mateneen. A schlussendlech kritt een dann halt nach eppes ganz Spezielles vun eisem Event-Charakter, de Pavo. An och d'Melinda ass verkleet. Hallo liebe Bewohner. Es ist Montag der 15. Februar 2021, 3 Uhr. Hier auf Starlink. Heute ist den ganzen Tag Karneval. Zeit nach draußen zu gehen und eure besten Tanzschritte zu zeigen. So, das war's für heute. Dann noch viel Spaß euch allen. Jo, Bah, mir wäerten zwar net vill danzen, mir wäerte méi op d'Juegd goen, nämlech fléie lo niewent de Schnéiflacken och nach puer Fiedere ronderëm an déi wäerte mer da fänken. Vue que dass jiddereen déi Karnevalkleeder do un deet an ech meng Bob de Baumeister Kleeder net fonnt hunn, dinn ech déi och lo einfach un. Maa mer et eis ganz einfach. Ben, du hues och nach guer net gespillt. Hues de dech awer iwwert d'Event bëssen informéiert, oder? Ech hat elo virdrun eng Kéier eppes duerchgeflunnt, also do hat mir eben d'Fro gestallt, ob een et an engem Dag kann duerchspillen. Dat ass machbar, du kriss d'Items jo och haut vun him. Déi grouss Fro, wou ech mer awer esou stellen, ass, Kënne mir zu 2 op enger Insel mateneen Genau. farmen oder net? Dat wäerte mer gläich erausfannen. Ech, dat Si teste mer mol gespaant. haut. An eng aner Saach ass, ech hat et um däitsche Wiki vun Animal Crossing nogelies an do ass, stoung eppes vun, dat kann och am Mäerz stattfannen, jee nodeem wéi. Do war ech e bëssen Erstaunt, ech weess net genau wat se domat gemengt hunn. Kéint zwar duerchaus sinn, dat da vläit ass wéi d'Fu, wéi soll ech soen, d'Fuesent verfält jo all Joers E bëssen bëssen aneschters. anescht, jo, an da geet dat nach an de Mäerz sou eran. Ok, also wéi gesot, ech hat déi Diskussioun elo e Moie scho mat engem. Fir mech war Fuesent ëmmer déi Schoulvakanz, nennen ech et mol, am Februar, dat war halt d'Fuesvakanz an do ware jo och halt iwwert déi zwou Wochen oder déi eng Woch Fuesbaler sou verdeelt am ganze Land. Dass Fuesent am Mäerz war, ech weess, dass et am Mäerz nach ëmmer puer hei an do mol Fuesbale goufen, mee ech perséinlech hunn Fuesent nach ni am Mäerz gefeiert a war och nach ni am Mäerz op engem Fuesbal. Dofir, do war ech e Ass eben och, bëssen. voilà, d'Schoulvakanz fält ëmmer anescht, dass ass ëmmer vu Joer zu Joer anescht, dass och wéi Ouschteren da erëm fält. Heiansdo ass et Mëtt Abrëll, heiansdo Ufanks Abrëll. Et ass jo ëmmer esou eng Faaschtenzäit, déi da Ja. dat Ganzt Mhm. Ah, okay. verbënnt. Dës sinn och net ëmmer am Courant, wéini wat ass. Also du, all Vakanz kann ech der soen, mee ëmmer wéini Fuesvakanz ass, ech verhalen et mer einfach ni. Mhm. Ja. Ass alt nees random, soen ech mol. Ja, wéi gesot, ëmmer iergendwann am Februar an Jo, wéi gesot, mir hu jo gëschter eise Fuesbal souzesoen ageriicht, eis Festplaz, déi gesäit sou zimmlech nice aus an se danze schonn alleguer hei. An ech denken, mir schwätze mol direkt mam Pablo, obwuel den Ottfried leeft sou bei eis, wëll hien mer iergendeppes soen. Well mir kréien eist éischt Item direkt, wann mir mat him schwätzen. An ech gesinn och schonn eng Fieder, déi mer fänke kënnen. Eng blo. Ja, déi sammele mer elo de ganzen Dag, bis dass mer eng gewëss Unzuel u Fiederen hunn a bastele kënnen, respektiv Miwwele vun him kréien. Just eng Fro, fir dat mer elo um nämmlechten Niveau sinn, Ech soll bei mir och am beschten eng Kéier awer starten an Ja, dann ech herno giff der roden d'Rezept eng Kéier sichen ze goen, respektiv ech kann och d'Stad opmaan an da kucken ob s de bei mir d'Rezept kriss. Maan ech den Intro och bei mir an dann musse Ja. mir ebe kucken wat mer wat mer maache kënnen oder ob mer herno zu op zwee Inselen halt leider vläicht kënne spillen, wat ech zwar éierlech gesot och fäerten. Genau, dat kann ee lo mol kuerz testen. Also wéi gesot, et geet jo halt haaptsächlech elo mol drëms déi Fiederen ze hunn. Ech mengen et muss een 9 Miwwele vun him froen. An dono wëll hien halt 3 Regebogeffiedere vun engem. An genau dat wëlle mer halt erreechen. Mir kréien elo normalerweis e Rezept fir Regenbogenfiederen ze bauen. An da kënne mer de Bewunner, mengen ech, iergendwéi Fiedere ginn. An da gi si eis Miwwelen an där Faarf vun Fieder, wéi mer d'Bewunner ginn hunn. Esou hunn ech et mol verstan. Ech weess et och elo net genau. Also, wéi gesot, och Fuesent hunn ech an Animal Crossing selte gefeiert. Ka mech och éierlech gesot net un d'Eventer vun de Virgänger erënneren, falls et iergendeppes gouf a Ferratim mee no. Ganz éierlech, et ass wierklech dat Event, wat ech an allen Animal Crossing Deeler meeschtens déi éischt Kéier mol verpasst hunn. Ah, ok. Well et einfach net, wéi s de jo gesot hues, net ëmmer richteg dee virdefinéiert ass, ob den Datum all Joer anescht ass, ass et halt Fuesent. Dat ass dat eenzegt Event, wou ech et einfach fir d'Frecken net hikréie fir. fir drun ze denken. Ja, also wie, oh, ech kréien nach e Stand. Okay, dee kafe mer eis natierlech och. Ähm, jo, wéi gesot, ech ka mech och guer net un Fuesent erënneren, un deenen aneren Deeler. Alles gelöscht, keng Ahnung. Hunn ech wahrscheinlech och eng Zäitchen dann Animal Crossing net gespillt. Ech hu mengen ech dat schonn eng Kéier gesot, mee meeschtens am Wanter hunn ech déi aner Animal Crossing Deeler beisäit geluecht. Ech war nämlech ëmmer méi sou hyped am Summer, halt och gréisstendeels an der Summervakanz, do hunn ech dann ëmmer ganz gär Animal Crossing gespillt. Ech war ni sou Fan vun Animal Crossing am Wanter, kann vläicht doru leien, jo weess ech awer elo och net genau. Déi kuerz Nuechten am Summer meng ech wou s de dann nach vill gespillt hues wann s de éierlech bass. Ech mengen dat ass dat ass den Highlight ëmmer gewiescht wou dann d'Musek am beschte war, dat ech ka mech do uschléissen also. Jo mir kucken eis direkt emol dat Rezept un. Ech weess net ob mer et mussen all léieren oder ob hien et eis direkt op den Handy geschéckt huet. Gesäit net sou aus, anscheinend hu mer se an der Täsch. Jo do ass se. Ass dat se? Jo d'Regenbogenfeder. Okay, dann kucke mer mol. Do brauch ee mengen ech vun all Fiederfaarf jeeweils eng. Genau. An da kënne mer déi Regenbogenfieder craften. Ech weess net, ob een déi fänke kann. Ech mengen net. Mee där brauch een der relativ vill. Also et lount sech déi schonn ze farmen, wann een e bëssen iwwer d'ganz Joer mat deene Fuesdagssaache wëll schaffen. An déi ëmmer an aner Faarwen dohinner stellen. Da roden ech iech un haut extremst ze farmen. Ech benotzen se nëmme fir all Miwwelstéck eng Kéier an där Faarf gehat ze hu fir dass se am Katalog halt ugewise gëtt. An ech wäert wahrscheinlech alles an déi Regenbogenfaarwen do ëmcraften, wat ech hei sou stoen hunn. Weess net ob s du do elo schonn e Plang has Ben? Bis elo net, ech hun alt puer Saachen och just kaf, verschidden hun ech verpasst, wärt ech elo bessen nohuelen an wéis de eben gesot hues, ech kucken mer puer Saachen unzebunkeren an wéi wéi et dann eben herno ass wann wann nach puer Updates kommen sinn, ob ech mer e Fueseck maachen oder net, dat muss ech mer nach iwwerleeën, mee wéi déi Loftballonen do kanns de scho schéi Kombinatioune maachen, also ech hun op verschiddene Site schonn do schéi Saache gesinn. Genau, déi Ballonge sinn halt wierklech cool. Där hätt ech der och ganz gären nach vill méi. Oh nee, okay. Huel, ech huelen alles zréck wat ech gesot hunn. Regenbogenfedere kann een och fänken. Dat heescht mer mussen net onbedéngt alles craften. Bon, ech sammele lo mol vun all Faarf 3 Stéck. Dat wëll jo de Pavo vun eis, dat ass eis Aufgab, wéi e virdru matgelies huet. A da gi mer him dat of. An da gëtt hien eis iergend e Karneval-Miwwelstéck an där jeeweileger Faarf, souwäit ech weess. An iergendwann wëll en dann halt 3 Regenbogenfiedere gesinn, fir säin ganz speziellt exklusiivt Item ze kréien. Wat dat genau ass, wëll ech lo nach net verroden, mee et ass, denken ech, ganz witzeg. Just eng Plaz, wou ech et histelle wäert, weess ech lo nach net. Et ass eppes, wat mer bis elo nach ni haten an den Animal Crossing, gell? Do kënne mer eis Anka eens. feiert hei ganz alleng. Oh nee, sorry. Mee den Hutt vum Anka ass mega cool. Passt iergendwéi mat den Fiederen. Kann ech dir da wéinstens eppes schenken? Kéint jo d'Theorie opstellen, d'Anka hätt e puer puer Hunnkollege vun him opgefriess als Kaz oder sou. Ganz, Ah ja, ganz dat war sech e gudde kannerfrëndlech Poulet aus. sichen. Ja, gudde Büftek, gudde Poulet, Poulet Géif am hei lo léifsten fir och an de d'Fuesent. Pavot ge äh, bäissen, oder wéi? Ja, Bon. wann de Pavot sech ëmdréint, kanns de mol kucken, ob en net puer Plomme verluer schonn huet. Hei ass dann dat Déngen, also mir kënnen elo zwou Azurfedere fir zwou Smaragdfedere beim Anker tauschen. Mir maan dat och elo mol direkt, well dann hu mer mengen ech 3 Smaragdfederen an déi gi mer da bei de Pavot mol of. Nodeems ech deen Trade gemat hu maan ech da meng Stad op Ben an da kënne mer mol kucken ob mer dat och iergendwéi zesumme spille kënnen. Stacken déi sech och nëmmen zu 3 oder firwar? Ah jo, Jo, ok. stacke sech zu 3, ech hunn och elo schonn der e bësse virgesammelt. An 3. Da gi mer mol bei eise Kolleg, dee feiert hei schéi mat. Mat eise schéinen Fuesdags-Emotes, déi mer eis kafen, kënne mer jo dann och matdanzen. Dat waren der jo 8 Stéck, genau. Déi konnt, kënnt der iech och haut nach, wien et nach net gemat huet, gitt an den Noob säi Regal, do ass eng extra Kaart fir Fuesdags-Emotes. Huelt déi roueg mat, ne? Kritt der nëmmen nach bis haut. Jo, danze mer hei e bësse mat mam Pavou. An d'Leit feieren alleguer mat, dat ass nice. Sou, da kucke mer mol, Bringst du Pavou Federn? Eine Regenbogenfeder, okay. Wird sie Pavou gehören? Ja, ech wollt him zwar d'Smaragdfeder ginn, mee okay, anscheinend hëlt hien d'Regenbogenfeder. Viva Regenbogen! Okay. Okay, speziell Cutscene. Selbst hat man och nach net. Ah, lo kréie mer eng Konfettimaschinn vun him. Okay. Ass déi lo an der Regeboufaarf, ass d'Fro, oder ass et eng random Faarf? Da kucke mer eis lo mol direkt un. Stelle mer se mol einfach heihinner. Ah, si ass an de Reeboufaarwen. Okay. Dann froen ech mech awer, ob en och eng Smaragdfeder hëlt. Mee ier mer dat kucken, maan ech lo mol meng Stad op. Ech kucken nach hei mech eidel ze maachen, dat ech genuch Plaz hu fir Ja, genau. Fiederen. D'Fiedere misst ech jo egal wéi, hoffen ech emol, awer bei der kréien. Wann net, dann ass et scho wierklech erëm esou en Anti-Multiplayer-Spill. Da ginn ech erëm a meng Stad zréck. Et wär schonn hefteg. Ja, kuck mer eis dat mol un. Da wëss jo Schnéimännercher konns net och CC bauen, dat wär och witzeg Ja, gewiescht. dat wär witzeg, ja. Si e bëssen op engem komeschen Trip, Nintendo, wat d'Zesummespill an Animal Crossing ugeet. Ja, dat ass schonn e bësse weird. Ah, och d'Dodoen, déi hunn hiren Helm op. Also jiddereen huet sech mat deene Fiederen do beschmückt. Äh, Besucher empfangen, jo. Da hat scho geduecht, ech drécken eppes Falsches. An wéi laang de Stream haut geet, kann ech iech och net soen. Wéi gesot, et huet mech lo e bëssen iwwerrascht, dass en halt déi Regenbogenfeder do ugeholl huet. Ech hu geduecht, et hätt misst een 3 Fiederen vun enger anerer Faarf bréngen. Also mol kucken wéi dat dann ass. Ech man mol einfach Freunde einladen oder beste Freunde, ech weess guer net, normalerweis beste Freunde misst duergoen. Gleewen och kaum dass sou vill Leit Animal Crossing nach spillen, dass mer haut décke Besuch kréien. Et ass wierklech dat, wat ech do gesot hunn, Leit spillen mëttlerweil ëmmer fir sech just alleng. Et ass net wéi déi aner Animal Crossing Deeler, wou s de awer ëmmer e bësse probéiert hues, och zu zwee oder mannst matenee e bëssen ze spillen. Et ass traureg, mä et ass e bëssen Nintendo-Politik, déi se grad do versemmele sech, soen ech mol sou. Sou, Stad ass op, ne? Also wann s du Yes, laanscht ech wëlls ginn, kommen. ech komme gläich, gi mer nach Cachere kafen an engems, deen ass mer grad Stëmmt. futti gefuer. Där brauche mer der haut wahrscheinlech e bësse méi wéi nëmmen een. An ech man alles wat ech lo net an der Täsch brauch a mäi Schaf. So. Schnäpper-Schläpp huet sech och schéin gemeet fir haut. Dat ass mer mol net opgefall. Ech gi souwisou lo enker bei de Schläpp. Ok, si mer dat och. Ah, an d'Tina an d'Sina, da gi mir dat mol kucken. Ech hat eppes gelies, bei deene gouf et och elo 15 Deeg laang méi d'speziellt Outfit. Ech huelen un, dat wäers du schonn unhunn. Jo, dat Fuesent-Outfit, ne? Dat hunn ech och zum Beispill versemmelt. Ah, dat hunn ech mer an alle Faarwe kaf. Muss éierlech zouginn, ech hunn dësen Animal Crossing guer net modeméisseg vill Interessi, well dat och mam Grazie ass guer net, also et ass éischtens Grazie ass emol nach net am Spill oder guer net am Spill, dat muss ee jo nach diskutéieren. Ja, ja. Ech si do net sou de richtegen. An och Mina ass lo net sou challenging, dass ee muss do x Säiten am Internet noliesen, wéini dat richteg Outfit ass. Ech hat eng Kéier probéiert, du kanns egal wat undeen a seet ass gutt oder sou. Ech mengen et gëtt der just eng Saach wann s de déi undees oder wéi ass dat? Ah wéi, du muss mol net dat Thema do richteg hunn oder wéi? Wann s de eppes ähnleches fënns, also muss et net Grazia war fréier méi schwéier, ne? Ja, kloer, kloer, du hues missen bestëmmt Outfit hunn, jo. Mee keen Ahnung, wann hatt elo Sportler wëll an du kënns als Polizist oder esou. Ech mengen, ja. Muss en eng Kéier testen. Och, mat déi Fieder, sou. Sou, ech komme sou gläich eriwwer. Ech Okay. okay. Saach just nach of, déi onnéideg. Yes. Äh, Also eppes Fuesevent kéinten se och iwwer eng ganz Woch zum Beispill maachen, mee och do maachen se einfach net. Nee, nee. Grad mat de Fieder fänken an esou hätt sech halt erëm ugebueden. Taucheranzug kann ech och hei leie loossen, dee brauche mer haut och net. Musse keng Fiederen ertauche ginn. Et ass jo elo quasi wou d'Spill geschwënn e Joer eraus ass, wann Ouschteren erëm d'Event kënnt. Genau, den 20. Spills du dat perséinlech nach oder? Jo jo, also ech spillen dat nach weiter, kloer. Mat der Hoffnung dass halt och e bëssen nei, een zwee nei Miwwele kommen oder sou, keng Ahnung. Da sinn ech scho gespaant ob se dann extra Updates erabréngen oder net. Jo, jo. Mech giff halt wonneren ob ob lo iwwer am Laf vum Joer halt och nach eng Kéier nei Eventer kommen zu Datumer wou mer lo lescht Joer nach näischt haten. So, ech schwätze mat der Dodo Airlines, déi hunn sech och schéin eraus eraus presentéiert haut. An alleguer danzen se op der Insel. Déck déi Partystëmmung. Do ass eng Smaragdfeder, do komme mer mengen ech awer net drun. Ech gi elo geflu kommen. Yes. Da kucke ech nach schnell bei de Pavlo ze mech stellen, dass ech wénke ka wann s de mam Fliger driwwer flitts. Ze spéit. Ech mengen du stees automatesch zwar schonn do, ech si mer net sécher. Sou, da sinn ech lo mol gespaant. Huet sech lo eppes verännert op der Insel oder kënne mer wierklech zesummen dat Fest grinden? An wat hues du do fir e Kostüm un? Ass dat en vum Gulliver oder wéi? Dat ass vum Bull. Ja dach, vum Gulliver, Piraten. Déck nice. Dee schwaarze Mantel do och. Ja. Ah, okay. Hu mer alt geduecht, an wann ech scho keng Fuesentsaachen hunn, da kann ech mech jo als Pirat haut verkleeden Ah, mat wéi ass deem. déi mam Rainer? Ass deen haut do? Nö. Och Bei mir och Fuesent net. feiert en net. Ma da Ech gi gesinn, du hues jo schonn anstänneg hei geschafft. Wéi schlecht ka hei war et net sou hei ausgesinn. Ah, du schwätz hei vu mengem Karneval. Ja. Ja, alles e bëssen dekoréiert. Ech denke sou kann ee ganz gutt feieren. Sou, ma ech schwätze mol mam Pablo. Ah, lo seet de Pavo spürt drei Federn der gleichen Farbe. Werden sie Pavo gehören? Gib sie, gib sie Pavo. Okay. Ja, da ginn ech him mol einfach 3 Smaragdfederen. De Bandits doch mat. Ech maachen e bësse Konkurrenz. An da kréie mer dofir eng Karnevallampe, wahrscheinlech an Smaragdfaarwen. Okay. Da kucken wir mal, wat de schwätzen kann. Jo. Schéint ze cool, oder? Ja, en danzt lo bei mir. Ja, den danzt ronderëm. Ja. Da ginn ech mol eng Reeboufieder craften. An da ginn ech mat enger Regenbogenfieder mol nach eng Kéier bei en, well anscheinend hëlt en déi eenzel un, komescherweis. Voilà, ech kann der och Schwätze mol dovunner. Voilà. Kann him der Fiederen och ginn. Lo ass eben just d'Fro, ob mer der nach hei vill kënne fänken. Ja, wann mer zu op een. Stëmmt, dat muss een och nach kucken. Mee esou kéints de eben d'Items vläit an der Stad e bëssen. Du kanns nach Fiedere mat deem tauschen, wann s de net op 3 ëmmer kéims. Ja, genau, genau. Bah, d'Villager hu jo d'Funktioun d'Fiederen ze tauschen. Tatsächlech nach eng Reeboufieder fonnt. An eng rout. Also dat schengt dann ze klappen, awer dat mer. Jo, do kann een anscheinend zesumme farmen. Ah ne, wëll erëm meng Regenbogenfieder. Okay, also ëmmer wa mer d'Regenbogenfiederen hunn, dann wëllen déi explizit hunn. Ech hu keng Ahnung, ob dat elo Auswierkungen huet op dat ganzt Event oder ob dat okay ass. Souwäit ech weess, muss een 9 mol mat him iergendwéi mat de Fiederen eppes man an dann huet een halt d'Méiglechkeet dat ganz speziellt Item ze kréien. Nodeems, ech mengen da verlaangt en nach eng Kéier 3 Regenbogenfiederen. Also vläicht misste mer eis déi Iergendwou hileeën. Ech maan se och lo mol. A ginn him déi lo mol net direkt. Äh, Moment, déi kann een och undoen. Oh mäi Gott, sinn dat wéi d'Fiederen aus Animal Crossing? Ah, yes! Endlech sinn se do. Ähm, a White World konnt een nämlech enger Stad Spenden ginn an fir esouvill Montant vu Spenden krut een dann eng bestëmmt Faarf vu Fieder. An ech hat déi Fiederen mega gär, ech hat déi quasi ëmmer gedroen. Dat heescht vun all Faarf wäert ech mer mol schéin eng an de Schaf leeën. Do war jo ëmmer och Theorien déi ronderëm gelaf zirkuléiert sinn, dat wann déi un huet hat ee méi Gléck, wann déi un huet huet ee méi Stëmmt, selten genau. Fësch kréien. Jo, dat So, stëmmt. ob, ob et stëmmt, ob et e Mythos just ass, dat hunn ech awer och ni erausfonnt. Mee ech mengen, et war éischter dat zweet, wat ech elo gesot hunn. Jo, jo. Nee, mee jo, stëmmt, dat war och sou eng Urban Legend vun deene Fiederen. Okay. Bah, dann. Leeë mer déi mol direkt an d'Lager, da ka mer déi och ëmmer erëm undoen. Dat ass zimmlech cool. Och meng Regenbogenfieder, déi ech an den Hoer hunn. Ah, déi kann ech droen. Ech denken net, dass en mech op déi usprécht. Dass e mer déi aus dem Kapp klaut. Ja, an selbstverständlech déi Miwwelen, déi ech elo vun him kréien, kann ech am Multiplayer natierlech net erausstellen. Ech denken, dat ass jidderengem kloer. Äh, sichs du grad Fiederen? Jupp, ech sinn am gaangen ze sichen. Also ech hunn der och schonn eng Partie fonnt. Äh, wann s de der hues, wéi gesot, wann s de net déi richteg Faarf fënns, wéi gesot, du normales kanns du dann och mat de Villager, mat menge Villager traden, ne? Kann ech gläich eng Kéier probéieren. Ech wollt eben elo e bëssen usammelen, dann alles um Stéck eng Kéier eben dann do do ofginn. Ofginn, jo, genau. Ja berouegt dann dat dat zu zwee ka maachen. Ja genau genau. Dass ee wéinstens d'Eventer zesumme sou ka spillen ass scho cool. Wéi gesot, et ass wierklech schued, dass ee kann am Multiplayer halt net vill man, also grad am Spill wou een halt seng Stad baue kann, hätt sech dat halt wierklech jo wär halt passend gewiescht, dass een halt zesummen dann och d'Weeër ka bauen an sou. War d'Angscht erëm ze grouss, dat ze vill futti géif gemeet Ja, ginn. genau, et ass halt ëmmer dee Problem. Mee vue que dass een halt och sou en Admin oder sou Rechter-Dénger agefouert huet, dass Bestefreunde halt nëmmen d'Aaxt kënne benotzen, ass et scho bësse komesch, firwat een dat da mécht an dat anert dann net. Oder d'Leit streiden dann, jo, ka, ech weess et net. Also wéi gesot, menger Meenung no hätt een et kéinten dra man. Sou, mir hunn 3 Feierfiederen, da ginn ech mat deenen elo mol of an do läit meng Flaschenpost. Mol kucken ob do nach en neit Rezept dran ass. E Birkeschrank, jo ok. Birnenschrank, pardon, net Birken. Ah, ass natierlech ganz uewen. Mëttlerweil hu mer jo richteg vill Rezepter iwwer d'ganz Joer gesammelt. Also wat Craften ugeet, kann ee wierklech vill man. So, an eng Feierfieder fonnt. Oder Rubinfieder. An da froe mer mol de Pavo, ob en nach eng Kéier. Dat wär lo eist drëtt Item, ne? Muss mer lo mol oppassen, ob en iergendwann eng speziell Bemierkung mécht. Natierlech kënne mer och eis Faarwen ënnerteneen tauschen. Ech weess net, wann s de eng feelt, nach zwou hues, da kann ech der vun all Faarf eng ginn. Jo, ech wollt elo eben eng groussen Tour duerch duerch deng Insel bëssen maachen, bëssen esou opfänken wat ech kréien an dann erëm eng Kéier kucken wat dann. Unzebidden huet. Um Strand hues nach keng konnte fänken oder hues du schon eng Kéier Nee, ech hunn nach keng fonnt um Strand. Ah, do hanne gesinn ech nach eng. Da wär nach eng lila. Dat heescht, dann hätte mer lo wuel 3 lila Faarwen. De Cache ass natierlech futti gaang. Kafe mer eis direkt nach en neien. Moien Ziege, wéi geet et? An jo, natierlech fänke mer all Fieder déi mer gesinn, selbstverständlech. Ah, e bëssen Impressioun an vläit sou op deene sinn dat bëssen manner da spawnen. Ja. Dat net sécher, mee ech hu bëssen d'Impressioun. Ja, ka gutt sinn. Du sichs, du sichs laang bis de eppes fonnt hues. Danzt an danzt an danzt. Äh, Karnevalballon ass cool. Déi géif ech gär nach méi hunn. Ah, do flitt eng Fieder beim Rathaus. Eng lila, falls du se wëlls hunn oder brauchs. No eng lila kennt effektiv nun Stock do 3. Okay, dann leen ech der se einfach heihinner op d'Festplaz. Kanns du déi mat huelen. Zréck ze fannen. Lena, schick mei, oh hätt dat Event do bal verpasst, merci haha, jo gär geschitt. Dat wat mer gesot hunn, also d'Leit, dat ass eng vun den Events wat d'Leit am gärsten vergiessen. Do maachen eng schéi Regenbogenfieder. Jo wéi gesot ass natierlech derwäert ze spillen, well d'Items si wierklech cool. Kann een och a vill aner Joreszäiten an esou abauen, eng Tiki Bar bauen oder déi Ballonge kann een och am Hierscht nach benotzen. Jo an dann d'Faarwe sinn natierlech och schéin déi ee ka rauskréien, besonnesch d'Regenbogen Aspekt ass mega nice. Wann s zum Schluss faul wiers, da kanns de rein theoretesch déi Déngen ëmmer craften, zesummebastelen, déi. Déi Fiederen. Ah, du hues eng Regenbogen. Jo, ech hu se mol dohinner geluecht, well soss hëlt e mer se erëm ewech, du weess jo wéi. Ah jo, stëmmt, stëmmt. Do ass jo dee Problem. Et ass just dat, wat hien interesséiert, de Rescht net. Markus steht einfach an, dat Konfetti ze schmeissen. Mhm. Dann huelt dir Fieder, Fiedern Butterschnitte. Ah, ass d'Lena Butterschnitte, dat wosst ech mol net. Sorry. Mhm. Häerzlech wëllkomm am Stream. Du wars jo och fir e puer Wochen net dat. Ja, genau. Den Telmo bei mer am Duerf wunnt, quasi, mir si quasi Noperen. Also ech brauch keng 5 Minutten zu Fouss fir bei en. Gutt ze wëssen. Bon, wann d'Pandemie bis riwwer ass, dann kann ee jo sécher eppes dann zesumme man. An den an d'Pizzeria, déi eis zwee Haiser trennt, vuneneen iesse goen oder sou. Mol kucken. Äh, wat hunn ech da lo? Ähm, ech hunn 3 Feierfiedern. Da man ech lo och déi Taktik, wéi s du se mëss. Ech leeë meng Fieder dann och heihinner, dass en déi net kritt. Dass en déi net klaue geet. Voilà, ech man nach eng Kéier, da kanns du Jo, och. kee Problem. Dass jo déi Items kanns de ëmmer aneschters craften oder sou. Ja genau genau Faarweméisseg kanns de alles ëmcraften. Dat ass och eppes dat ginn ech mer lo ukucken. Mir haten et eis jo am Ufank vum Mount oder dach am Ufank vum Mount den drëtten oder den zweete Februar am Gebuertsdagsstream stëmmt am den zweete Februar hu mer et eis ugekuckt. Do war d'Rezept eng Regenbogenfieder jedem deem egal wéi eng Faarf ee mécht. Ech si mer net sécher, mee ech mengen dat ass mëttlerweil anscheinend anescht. Also mëttlerweil brauch een déi jeeweileg Faarf. Dat huet mech e bësse verwonnert. Ech kucke mer dat elo mol direkt un. Oder ech hu falsch gekuckt, mee ech war mer sécher, dass iwwerall, ja nach ëmmer, do steet nach ëmmer eng Reg, du brauchs eng Regenbogenfieder, egal wéi eng Faarf s de crafte wëlls. An net déi jeeweileg Faarf. Dat fannen ech bësse komesch, mee et ass sou. Also do hunn ech mech net verkuckt. Dat heescht ganz krass gesot, du misst 2, 3, 6, 9 Regenbogenfedern siche ginn, fir dass de all Item an der Regenbogenkollektioun hues. Ja. Déi aneschters net machbar sinn. Genau. Okay, dat heescht mir mussen haut 9 Regenbogen fannen. Effektiv ass dat sou, jo. Dann ass jo gutt, datt ech mer haut Congé geholl hu fir dat hei ze spillen, well dat do, dat ass net wéi dem Erntedankfest, wou s de owends fréier Menüe kanns brutzelen, awer wat och schonn net einfach war mat deene Spezialdenger, ne? Pizza geet ëmmer, jo Ziggy, dat stëmmt. Pizza kann een sech ëmmer eragäien. An jo, natierlech och wann s de lo giffs blo Miwwelen hunn oder gréng wëllen hunn, brauchs de déi Regenbogenfiederen. Déi gréng Fiedere ginn net duer. Ok, gutt ze wëssen. A mir brauchen herno nach 3 Fiedere fir hie selwer, ne? Am Ganzen natierlech 6. Fir dat speziellt Item ze kréien. Sou, ech hunn, ech mengen dat ass déi fënneft Kéier wou ech mat him schwätzen. An nach ëmmer huet e lo keng Undeitunge gemaach, dass en iergendwéi eppes Spezielles wëll. Hie seet einfach, bring mir mehr Federn. Ok, da maache mir dat. Nach eng Kéier Fiedere sammelen. Do ass eng gréng. Steet, wann s du 9, wann s 9 Miwwelstécker ertauscht hues. Mat him, ne? Dann hätt e gären 3 Regenbogenfederen mateneen. Ja. Da giffs de Kannerwon kréien. Okay. Gott, bei Lëtzebuerg schléisst och haut Fernlo, also. Ech mengen all Kéiers wanns du do stees, dat Veroni oder wéi heescht dat gëtt, dat wäers du, well dat huet bësse sou och Kapp wéis du déi Faarf. Ah, äh, wéi mengs du? Fatima, Fatima, ja. Fatima. Äh, bëssen am Partnerlook haut, wollt ech just eng Kéier sou gedeit hunn. Nice. Ech wollt bal hei lo soe, gëss dech da Bescheid, op d'Konfetti voll ze schmäissen, wann ech am gaang sinn am Internet eppes duerchzeliesen, eng Recherche ze maachen. Fir och gutt preparéiert ëmmer erageet an eis Streams. Ja, et muss jo awer och bësse blind. Jo genau, also wéi gesot ech informéiere mech ganz ongär iwwer Animal Crossing Events, well ech et halt och blind wëll erliewen. An de Köpi Yoshi ass lo och derbäi. Ech hunn 4 där Karnevalsween. 4 Stéck, okay. Äh, okay, wéi kann een. Well hien eng Autobunn zu Hamm do mat Karnevalsween maachen oder wat? Wéi aner Fro, hä, kritt ee vun him halt ultra vill där Ween oder wéi? Ech geduecht et kritt een een wéi beim Chrëschtdagsevent, ee Schlitt an dann ass gutt. An un d'Lena, dat geet bis muer de Moie 4:59, bis dat eben den Dag wiesselt, also. Ja, et ass nach Zäit. Et ass elo net limitéiert, dat um 6 oder um 7 Schluss ass, wéi zum Beispill en aneren Turnéier. Du hues nach äh, Zäit. Sou, 3 blo Fiederen. An de Pavo muss rem danzen. Ech hoffe just fir dech, dat et triggert, dass de méi wéi. Da geet et nees vu vir lass. Ah sou, ah ok, dat heescht du muss ëmmer dann erëm 9 Fiedere siche goen an da kriss de erëm sou e Waggon. Ok, bon déi Motivatioun hunn ech zwar net, also mir maachen ee Waggon an da meng ech si mer gutt. Mee jo, wann een en Zuch oder esou eppes wëll bauen, ass dat zimlech witzeg. Ganz krass gesot, du kéints awer alles da sammelen an dat do gutt deier de Leit verkafen, wa se wëllen eng Serie an där an där Faarf kréien. Du weess wéi d'Leit, wéi d'Leit midd sinn oder faul sinn an deem heite Spill a sech ëmmer d'Saachen akafe ginn. Kéints schonn e gutt Geschäft maachen. Dat heescht, mussen 9 Reeboufedere, also 9 Ja, wann s du him Reebou-Items. ëmmer eng, nee, wann s du him ëmmer eng Reeboufeder gëss, dann hues du deng 9 Items halt direkt zesummen. Mee da brauchs du enker 3 Regenbogen-Federen, fir halt och de Waggon ze kréien. Upsala, do war mer wahrscheinlech Konfetti duerch d'Nues gaang. Kuerz genéitscht, sorry. Nach e gréngen. Jo, well de Melvin huet grad eppes geschriff, 9 Reeboufiederen, 9 Items. Majo, wanns de, hie wëll jo ëmmer entweder 3 där faarweg Fiederen oder eng Regenbogenfieder fir ze traden. Wanns de 9 Regenbogenfieder him gëss, jo gutt, dann muss herno direkt. Wat ech bësse fäerte, wann s de elo am Kunterbunt ëmmer gëss, dat en dann net, also dass de 4 mol 9 misst maachen. Ah, Wëll ech mech okay. grad virstellen. Well da gëtt all Kéiers dann en Item vun där Faarf. Vill du dat dat Ah. kriss. Oh, oh, dat denk, ech denke lo mol net, also dat wär. Dat, dat gesäis du lo als éischte, well ech mengen, du hues jo scho puer mol eppes agedroen. Ech Ja, hunn eréischt genau. 4 It- 4 Items an 3 dovunner, also ech hat engt schonn opbruecht. Ech si lo bei 6 wahrscheinlech. Du hues 6 mol verschidden Faarwen oder Ja genau, ganz hot an haar, vläicht zweemol rout, eemol blo. Kee Muster dra gewiescht. An eng Regenbogenfieder hunn ech him och scho ginn. Kanns nom Liewen laanscht maachen an dass de dann och worst case der dann elo nach 9 Reeboufiedere crafte gees. Genau, genau. Schluss also. Se spawne vläit elo am Zweeër-Player-Modus e bësse manner, hunn ech d'Impressioun, mee wann s de eleng hei op der Insel bass, misst dat Jo, machbar sinn, jo. Wou sinn dann eis Fiederen? Ech bréicht eng blo, da kéint ech eventuell eng Regenbogenfieder craften. Ech hunn leider keng blo, soss hätt ech der se direkt eriwwer ginn. Ech hunn all Kéiers Regenbogenfieder gebastelt an déi getosch. Krut dann och ëmmer den Reebou Design. Jo jo, also et kritt ee schonn den Design vun de Fiederen déi en halt him gëtt. Wann s de him 3 bloer Sinn kriss, och kriss déi de och e wichtegst, blot voilà. Item. Déi aner kanns du, wann s de awer Loscht hues op eng aner Faarf, ëmmer nach nocraften. Wéi ech et verstanen hunn, déi Reebou Items Ja sinn jo. net craftable oder Dach, kann een net äh, net craftable, mee du kanns déi normal an Reebouen ëmfierwen. Dat kanns de eventuell man. Just d'Rezept ass halt zimmlech komesch, well du brauchs fir alles d'Regenbogenfiederen. Ech si schon ech si scho bëssen iwwerrascht dat se net och d'Items als als Do-it-yourself Kaarte gemeet hunn dës Kéier. Dat du kriss jo am Fong just eng Kaart haut. Jo, genau. D'Reebou-Kaart. Genau. Dat ass schonn Wéi solls du an e paar war et och kënnen der 9 Kaarte ginn an häss kënnen maachen wat s de wëlls. Ja, Hätt ech och vläit genau, och besser genau. Wann s de mat den aneren Events vergläichs ass dat bësse sou huet Nintendo seng Linn bëssen verluer ënnerwee sou à la kuck hei ass eng Kaart do kanns de maachen wat s de wëlls. Jo, an et Melvin, jo déck komesch am Fong, well soe mer mol sou op de Wiki-Säiten oder am am Guide an sou Do steet dat dran, als bréicht een och déi normal Faarwe fir halt déi normal Faarwen ze craften. Dat ass halt wierklech komesch. Ech hu geduecht, dat giff haut eragepatcht ginn, dass een haut réischt gesäit, wéi Rezept ee brauch. Mee tatsächlech, et brauch een nëmmen d'Regenbogenfiedere fir d'Faarwen ze wiesselen. Hätt och Sënn gemeet, dass de wann s de wëlls rout Items hunn, dass déi rout Plomm Ja, genau, bréich, genau. Dat ass Dass du de eng Reeboufaarf hëls an da kriss du just rout. Also dat muss mir een erklären, wann een heibannen Chat déi Faarwelogik versteet. Ech versti se grad net, wann ech ganz éierlech. Brauchs de eng blo, well ech hu grad hei eng. Ech hat eng gefaangen, ech hat dono eng Reeboufieder gecraft. Äh, do it yourself wär och besser gewiescht, dat sinn ech denger Meenung. Fir hei ëmmer ze hoffen, dass du déi Lantere wëlls och kréien. D'Chance ass 1 zu 9. Äh, do kanns dech gutt midd maachen haut, also. Ok, ech kréie lo de Message, Brénge Pavo 3 Regenbogenfedern. Okay, dat heescht, du bass am Fong lo schonn um Schluss ukomm. Genau, genau. Dann raffen ech meng mol op. Sou. Also ech schreiwen och, ech soen och dat hei, wa mer, wann dir do nach speziell Saache sicht, ech ka mer virstellen, datt mer do nach am Déngens-Chat erëm kënnen nach mateneen tauschen, dat ass net de Problem. Ja, genau. Ech wäert och bësse Saache mer duebel Saachen usammelen an wann een eppes brauch, just Bescheed soen. Dofir ass den Chat och geduecht. Wéi ech verstan hunn, du solls eben lo de Pabo-Weenche maachen, wéi en dat do och geschriff huet mat deenen 3. Genau, dee kréien ech lo. An och am beschten ass et, dass de haut, also de Minimum deen s de mëss fir d'Spill fäerdeg ze hunn, dass de 9 Reeboufiederen nach niewelaanscht entweder fänks oder crafts an dann eben déi Serie am Reebou-Format Bah, hues. eventuell brauchs de jo nach vill méi, ne, vue que dass de all, wann s de all Faarf wëlls hunn, brauchs de och fir all Faarf eng oder zwou Reeboufiederen. Jo, wann s de, also wann s de Katalog, soe mer esou, 99 Prozent ass Reebou, géif ech soen, 100 Prozent ass wann s de all eenzel Faarwen nach wëlls. Jo. Genau. Ja, da bräichs de 3 mol 9, äh, 27 vun all Faarf. Déi och nach. Mm. Do-it-yourself-Kaarten hätten et méi einfach gemeet. Ech bréicht lo nach eng blo, ne? Äh, nee, eng gréng. Gréng kanns du ausléinen, do hunn ech der 7 Stëck. Oh, dat ass der well relativ vill. Alleguer lo op menger Insel hei gefaangen. Soss, soss, ja, soss komm iwwert dem Nook, do, do flitt grad eng. Ah, ech komme Pass sichen. op, passen op se op. Äh, se hin. Hei sinn, hei, do, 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 do. Ah, merci. Well da craften ech mer nach eng Reeboufieder an da bréicht ech nach eng Kéier eemol e Fiederset. Gesinn dat hei sou kompetitiv Animal Crossing dat selwer op der Insel ass. Sou uewen lénks ass eng déi an déi Faarf, uewe riets ass déi an déi Faarf. Sou giffen se déck E-Sport-méisseg Animal Crossing hei opbauen. Jo, an wann der halt wéi gesot Fan vu Wild World sidd, dann haalt iech all Fieder och nach eemol am Schaf, well déi kann een tatsächlech och op de Kapp sëtzen, falls der et nach net bemierkt hutt. An dat ass mega cool, dorop sinn ech déck hyped. Wann s de Verglach mëss, ech mengen deemools hues de, ech ginn dat zwar elo nosichen, well fir déi Reebou do hues de misse souvill Sternis spenden, et ware Milliounen. Dat soen ech. Ja, ja, et wor wierklech vill, et wor wierklech vill. Ech ginn dat elo sichen, dat Ech dat wäert d'Leit hei ëmkippen, ech dat egal mengen, wéi d'Spill déi entwéckelt wäiss huet. war déi éischt, d'Smaragd déi zweet, déi blo déi drëtt. Da gouf et mengen ech och giel, eng rout. An ganz zum Schluss koum halt d'Reeboufieder. Eng aner Saach ass, d'Reeboufieder kann een och nach net stacken. Ech kéint lo eventuell déi vu mengem Kapp rofhuelen, mee ech versiche mol nach eng Fieder oder e Set vu Fiederen ze fannen. Dierft jo net sou schwéier sinn. Ah, do ass jo nach eng gréng. Géif nach blo a lila feelen. Lo pass op, fir ze spennen hues de deemools am Wild World fir eng Regenbogenfeder 6.400.000 Sternis misse spenden. An du war jo de Witz, wann s de, huel mol un, du häss 7 Millioune ver gespent direkt, dat wär net duergaangen, du muss genau dee Montant häss missen. Mateneen? Mat, ja. Ah, okay, uff. An dat als Beispill gesi hei, wann s de haut Zuerfeder huet deemools 2000 Sternis war déi wäert, also hues misse spenden, häss de fir d'éischt déi gemeet, dann häss de d'Smartfeder vun 1000 Sternis scho guer net krut. Kann iech eng Kéier hei de Link ginn vum Ganzen, da kënnt der dat och noliesen. Also dat war, dat war nach hardcore-méisseg. Haut kënne mer se fänken. De Link wäert elo net goen. War eben d'Geschicht war Nitrom, dat war eng eng hal op mech ze schloen. Dat war eng Noperstad an do huet ee misse spenden, well do schlëmm Zoustänn waren. Genau, genau. Ja. Sou e bësse Geschicht haut nach gemeet, dass iwwer haut an d'Schoul gaang wäert. An der Zäit ginn ech hei geschloen. Eieiei. Sou, wou sinn ech bei de Fiederen? Mir feelt nach eng blo. A Wild World Zäiten, dat waren och Zäiten ouni Internet, dat heescht dat hues de am Fong och schwiereg erausfonnt. Ja, genau, genau, dat ass halt bei Wild World Réischt méi schon spéit, cool réischt gewiescht. méi spéit hues de dann eraus héiere vun engem aneren. Mhm. Ech hat vu Wild World, dat ass schued dass ech en net fannen, en ass och e bëssen demoléiert lo, also ech hunn en virun zwee Joer nach eng Kéier erëmfonnt, mee iergendwou a mengem Haus läit en, den offiziellen Spilleguide vu Wild World an do war och alles dran, mega cool. Ech mengen de Fränk hat deen deemools sech och kaf, deen huet mer do quasi all Item wat am Spill gouf hat mer deemools fonnt. Dat war net einfach, zemools mam Gulliver, deen ass nach deemools bei engem Ufer jo Ja genau, deen hues nach missen ofschéissen mat der Schleider. Plus eng Kéier ass net duergaangen, du hues 3 mol oder 4 mol missen deen ofschéissen. War scho Ech hun cool. mech all Kéiers opgereegt, well ech et ni hikrut. War Trauma dat ech nach hunn. Et war de Resetti näischt dogéint. Kanns och nach de Bréifdréier ofschéissen. Voilà, dat war dat war dat Schéinst un der Saach. Deen huet hei och keen Optrëtt méi, wollt ech eng Kéier Nee, sou erwähnen. nee, mee och seng seng Geschwëster do. Peggy Peggy, an Pelli an Penny, jo. Och dat näischt méi komm. Ganzt duerch, Gutt, ja. Peggy huet de Problem, hatt ass gebannt, ne, wéi de Recity, well hatt halt och heiansdo net sou fein Texter drop hat. Ja. Duerfir huet de Resetti elo eng Resetti-Figur am Ja, Spill. dat ja, Resetti-Amiibo kënne mer wéinst hunn. Dat dat ass eng Karriär, wann vun eis sou Amiibos erauskommen, mir hunn eist Liewe gemeet hei Ja, op genau. der Nintendo-Welt. Sou, dann hu mer elo 3 Reeboufiederen. Da gi mer domat lo mol bei de Pavo eis dee Waggon sichen. Dee stelle mer dann elo net direkt an d'Stad, well de Ben nach hei ass, mee an d'Haus kënne mer en awer gären eng Kéier ukucke goen. Also wann s wëlls, ech kann awer och goen dann eng Kéier. Ech weess Jo, net wéi also du wéi wëlls gesot, maachen, mee. d'Event kéint een theoretesch zu zwee spillen. Ech kann dir jo elo och nach hëllefe mat Fiedere sammelen, ne? Ech weess elo net wéi laang s de wollts on Stream bleiwen. Also ech hunn op jiddefalls nach wëlles sou vill Items niewenteneen ze stellen vun deene Fuessaachen wéi et geet. Dat geet am beschten wann ech vun der Insel erof sinn. Jo, am einfachsten ass et natierlech. Also ech mengen zu zweet hues du net eppes Spezielles oder sou erlieft. Nee, dat ass näischt Besonnesches. Also jo, wéi gesot, dir kënnt zu zwee spillen, dat ass eng cool Saach, okay. Ja, wäerte méi speziell Optrëtt hunn. Ja, mat vill Reebouen an sou, zimmlech cool. An dofir kréie mer de Karnevalwagen. Dat Item wat seng Première awer och feiert hei an Jo, genau. Jo, an aner Saach, wéi gesot, en seet elo einfach, dass ech him nach méi Fiedere brénge kann. Elo kucke mer mol. Ech mengen a mengem Pokalraum, do dierft normalerweis genuch Plaz sinn, fir dee Waggon opzestellen. Da kënne mer eis do eng Kéier schnell ukucken. Jo, genau, hei misst Plaz sinn. De Karnevalwagen, wou ass den Karnevalswagen? Ola, deen ass awer relativ grouss. Ben, du kanns enker op meng Wunneng kommen, da gesäis de en och. Ech kommen eng Kéier kucken. Ech weess net, dee kann een och roman. Oh, wéi cool! Dat ass da wierklech ee wéi zu Rio de Janeiro, well ech. Ja, ja, an en ass och wierklech derwäert ze hunn. Mega cool. D'Saison geet net méi aus anscheinend. Ech si grad ze blöd däin Haus ze fannen, well du hues et gewiesselt effektiv. Mä et ass nëmmen e puer Meteren dernieft. Jo, do war Moie eppes. Klexo, ça va? Och schon um Event spillen. Ech sinn am Keller, na falls de mech sichs. Ah jo, ech hunn d'Haus elo fonnt. Ja, ech gesinn den de Melvin huet scho seng Annonce gemeet. Kann en e bëssen iwwerdreiwen, mee jo, dat ass schonn hefteg. Also Äh, do kréie mer wéi laang hues de gespillt? Ja, dat kënne mer ausblenden, ne? Yes. Also dir kënnt gär sou witzeg Saache man, mee dann war ech genau op Lëtzebuergesch. An op Englesch ass et gëtt alt direkt als Scam ofgescheit. Jo, du kanns en undrécken an da kënne mer hei Party man. Net schlecht, also dee Weenchen. Dat ass scho cool. Ja. An där der puer ze hunn, jo, natierlech. Kann een allerlee draus man. Grad vum Akafen zeréckkomm, hunn elo 18 Fiederen op Reserve. Sou, ech kucken, sinn d'Fiedere bei de Kleeder am Schaf oder wou ginn déi higestallt? Äh. Ass schon hefteg wanns de sou ganze Karnevalszug giss sou op der Insel sou Dat wär scho nobauen. witzeg, jo. Nee, anscheinend sinn déi bei deenen allgemenge Saachen. Also wann ech dem Melvin seng Lëscht do kucken um Discord, ech wëll net wëssen wéivill Stonnen hie schon amgaangen ass, also. Danz bis mat dengem Weenchen. Jo, ma du mat. Ech huelen hei just eng Fieder an de Schaf. Da maan ech nach bëssen mam Konfetti hei alles knaschteg. Déi ech um Kapp hunn, déi geet och nach an de Schaf. Sou, an déi stich mer an d'Täsch. Ja, voilà. Du hues och d'Wéiert Här Weneger. Jo, ma wéi gesot, ech hat am Fong wëlles nëmmen een ze mer sichen ze goen. Wann ech en awer esou gesinn, géif ech scho gären zwee hunn. An ech wosst halt och net, dass een halt méi wéi ee ka kréien. Also keen Ahnung, beim Chrëschtdagsdénge konnt een awer net méi wéi ee Weenche kréien. Pavo wëll anscheinend vill verschenken. Oder vill vill Fiederen hunn. Jo, ass awer e coolt Item. Also wéi gesot ass wierklech derwäert dat Event ze spillen, well de Präis deen e kritt ass wierklech mega cool. Jo, wéi gesot ech kucken dann, vläicht kréie mer nach all Item iergendwéi sou eropgestallt an alle Faarwen. Dat maan ech lo wann de Ben vun der Insel ass. An jo, da kucke mer mol. Alles a Reeboufaarwe géif ech schonn nach gären hunn. Dofir brauch mer natierlech och genuch Reeboufiederen. Déi muss mer vläicht nach e bësse sammelen. On-Stream warscheinlech ass dat e bëssen zäitopwänneg oder e bëssen monoton. Mee off-Stream kann een dat gären maachen an da beim nächste Stream am Mäerz oder sou. Kann ech iech dann d'Setter jo all weisen. Do weis de sou eng Strooss mat engem Karnevalsëmzug. Genau, eng Karnevalsstrooss am fréie Mäerz. Kënne mer einfach nach hei. Denken ech mech awer vun der Insel dann. Jo, kee Stress. Et ass natierlech gutt ze gesinn, datt een dat zu zweet ka spillen. Genau. Et ass awer och erëm, krass gesot, mee eng richteg Interaktioun zu zwee ass do och erëm leider net. Ja, nee, du spills halt fir dech. Déi Fiedere sammelen kann een natierlech zesumme mateneen tauschen oder zesummen zielen, zesumme leeën. Ja, mee am grousse Ganze mécht jidderee säin Déngens halt. Mee ech sinn awer berouegt, datt en awer wéinst. Mee d'Event ass awer cool. Also, keng Ahnung, wann ech lo géif mat aneren Events an Animal Crossing vun dësem Deel vergläichen, ass et awer definitiv eent, wat ee ganz gären nach eng Kéier wëll spillen. Et ass fördernd, et ass net no no 3 Klicks fäerdeg, dat hat mer jo och scho leider, esou wierklech Enttäuschungen. Genau, genau. Grad Chrëschtdag war e bëssen Chrëschtdag war, Chrëschtdag war dat schlëmmst, Mensch, wa mer éierlech sinn, wann s de nach de fréiere Spiller mëss, do war déi meeschten Enttäuschung, soen ech der perséinlech. Genau, genau. Dat absolut schwieregst war halt d'Ouschteren. Ech mengen do hätten se awer kee Balancing, mee si hunn halt och staark zréckgezunn nodeems d'Ouschterevent sou negativ opgefaasst ginn ass. Bësse schued. Dono ass nämlech net méi vill gefordert ginn. Ech mengen och Halloween, jo kann ee sech natierlech de ganze Mount dohinner sëtzen an den Challenge wagen, mee wann een et halt verschlof huet, dann kann een och un déi um leschten Dag nach eng Kéier Dat has de alles ganz gutt sammelen. gemeet, ja ja ech weess dat. Dat war gutt Ech hu de ganze Mount méi gemeet an du hues einfach an engem Dag alles sou an zwou, 3 Stonnen has de si on stream on d'Kamera gemeet. Dat Ja genau. da war ech bëssen triggert. Ja dat war e bëssen iwwerraschend komm. Jo, wa mer elo kucken, ech mengen d'Joreseventer misste mer awer elo all um Channel eng Kéier hunn. Mä mir sinn nach net ganz fäerdeg, also de Mario Day kënnt jo nach. Ja, mee ech menge elo vu Feierdeeg méisseg, wann een dat sou kann definéieren. Déi missten awer elo, duerch, jo. Ech hu elo am Mäerz näischt am Kapp, wat kéint, jo, Mäerz wäert de Mario Day sinn. Mee Mäerz, do kënnt Dir Iech jo do schonn drop gefaasst maachen, do wäerten Nick an ech zu zweet dann nach kucken, d'Meeresfrüchte all ze kompletéieren. Genau, genau. Am Mäerz kënne mer erëm endlech eppes Neies fänken. Ka gutt sinn, awer do ufanks vum Mount muss de kucken, wéi dee Mario Day do scho méi fält, wéi mer Iech do. Et zéngte Mäerz, zéngte Mäerz. Voilà, da musse mer eis nach iwwerleeën, ob mer dann Mëtt Mäerz oder Enn Mäerz dann dat bréngen. Dat hänkt dovun of, wat se dann herno annoncéieren, wéini den nächsten Update erëm kënnt. Well ech wäerte ganz, mam Mario Update wäerte just d'Items agefouert ginn an dat war et dann. Genau, wat d'Fro ass, wat um Mario Day geschitt, wëss, weess halt nach keen. Op jidde Fall, ech denken, mir maache sou en Update Mäerz-Stream, wou mer halt d'Meeresfrüchte fänken, sou Ufanks Mäerz, éischten, zweeten, je nodeem wéi, op ween Dag dat fält. An dann den 10. März ass natierlech alles dem Mario gewidmet. Äh, ech hoffen, dass dat Event cool gëtt, also dass et halt och e bëssen zäitopwenneg ass. Jo, an da komme mer sou lues zum 20. März, zum éischte Gebuertsdag vun Animal Crossing New Horizons. Ja, dann hu mer alles gesinn. Na, dann geet halt de reguläre Stream zu Enn. Mee falls Nintendo sech entscheet wierklech iwwert d'Joer nach ganz nei Eventer ze pushen, da kommen déi da selbstverständlech nach eng Kéier an engem Stream nogereecht. Also dat ass Dat kee huet Problem. Nintendo, dat huet Nintendo elo héieren an du kriss nach 300 Streams ze man, dat Ja. soen ech der. Du weess wéi dat ass. Ech ka mer gutt virstellen, dass se während 2021 nach aner Feierdeeg abauen. Jo genau, eben. Also ech ginn och dovun aus, dass een nach eng Kéier wäert dat eent oder anert Fest, vläicht och imaginäert Fest, afüge kann. Mee wéi gesot, dat weess och nëmmen Nintendo. Bis elo hu se halt nach näischt ginn, och keng News bruecht, nix Weiteres. Dat mussen se och maachen, well soss ginn d'Leit wierklech, also och d'Hardcore-Spiller wäerten dann Animal Crossing, Animal Crossing dann. Ja, genau, das so op d'Säit just leeën an wann s de ëmmer just fir den Update uméchs, soss hues du scho momentan e bësse krass gesot bei deene meeschten Leit. Ja. Anescht ass spillen se d'Spill net méi, dat ass net dat fir wou Animal Crossing awer steet denken ech. Genau, dat ass halt wierklech e bëssen dréchen de Moment, grad fir Casuals déi halt elo net alles wëlle komplizéieren ass et de Moment relativ oninteressant, wat bësse schued ass. Mee wéi gesot, och nach kee Statement vun Nintendo. Säit dem Januar hunn déi näischt méi ugekënnegt. D'Fuesevent gouf nach am Dezember-Update ugekënnegt, soss ass awer näischt geschitt. Éischten Abrëll hate mer och schonn, jo jo, dach, war och schonn agebaut ginn. Also jo, vläicht ass deen een oder anere Festdag vergiess ginn, mee esouwäit ech weess net, well grad gesetzlech Feierdeeg hu mir meng ech awer alleguer on-stream erlieft. Vläicht gëtt et nach iergendwou op der Welt dat eent oder anert Fest, wat elo kee kennt. Super Bowl ass jo och meng ech nei gewiescht, dat gouf et am New Leaf och nach net. Gouf et generell an Animal Crossing net, dat se dofir och Merch agebaut hunn. Mee dat ass eben och Potenzial fir zukünfteg Kollaboratiounen. Jo, genau, genau. Natierlech ass hautdesdaags alles e bësse méi globaliséiert. Ech menge mir feiere jo och vill déi chinesesch Neijoer an esou. Fréier war dat vläicht nach net esou. Dat hu se gutt gemeet, dass de awer an engem Shop kanns se och kafen, well soss war dat ëmmer just regional limitéiert. Dat war schonn Ah stëmmt, jo, dat ka gutt sinn, jo. extrem nerveg, dat kann ech der soen. Also do hu se gudde Progrès gemeet an well mer jo awer alles international sinn, sech gutt mat iwwerluecht. Genau, genau. Vläicht gëtt jo eppes fir d'Olympiad, dat ka jo och nach sinn. Na, dat eent oder anert speziellt Item, wat een zur leschter Zäit, also ëm déi Zäit halt net konnt kréien. Weess halt kee, vläicht kritt een d'Maskottcher oder sou fir auszestellen, dat wier schonn zimmlech cool. Jo, ass natierlech speziell, d'Olympiad sollt d'lescht Joer gewiescht sinn, dann hätt Nintendo dat jo warscheinlech d'lescht Joer scho geplangt. Da koum halt déi Pandemie, domat sinn natierlech vill Pläng an d'Waasser ginn. Keng Ahnung, ob Nintendo elo eng Idee zeréckgehal huet fir dëst Joer. Na, ech meng, ech war jo och a Japan 2019 an natierlech ass am Dezember scho Merch verkaf ginn. Du krus do schonn T-Shirten an Plüschen mat Tokyo 2020 drop stoen. Misst natierlech iergendwéi alles zréckgezu ginn an elo Tokyo 2021 dohinner geschriwwe ginn oder wéi gëtt dat elo gemeet? Ech weess et net. Bleift Schwiereg, Event schwiereg, wann se 2020, wee weess. wa se Dann dëst iwwerhaapt och maachen. Jo, genau. An dann hu mer halt och d'EM. Vläicht kënnt jo och do dat eent oder anert Item nach dran. Ech mengen, wann de Super Bowl scho leeft, da wäert fir Europa d'EM och iergendwéi kommen, denken ech mol. Ech weess elo net, wéi Nintendo dat handhabt. Also wéi gesot, vläicht komme sou speziell Saachen, déi halt nëmmen dat Joer halt lafen, respektiv all 4 Joer sech widderhuelen. Dat weess halt keen. Mee vu Feierdeeg denken ech, dass net méi vill nokënnt. Also géif mech wierklech wonneren, wann een nach an deenen nächsten 3 Support-Joren nach e Feierdag einfach bäifügt, vun deem nach keen eppes héieren huet. Kann natierlech sinn, ne? Bei Nintendo weess een et halt souwisou ni. Si maachen halt wat se wëllen. Sou, ech sammelen Äech lo grad alleguer déi Items zesummen, déi ech hunn. D'Reeboufaarf stellen ech do uewen hin, dann déi blo, déi gréng. Da kucke mer mol bëssen a wéi enge Faarfrichtungen et geet. Kloer, ech kann iech déi natierlech och alles esou weisen, ne, iwwer den umgestallt Dénge, mee ech wëll déi Faarwen natierlech och alleguer besëtzen. Net simultan, mee op jeeweils eemol beréiert hunn. An dofir brauch ech natierlech d'Reeboufieder, fir de Stand an esou halt alles a Reebou ëmzedesignen. Also alles wat hei steet gëtt zu Reebou gemeet. Oder ech ginn dem Pavo eng Reeboufieder, mee dat ass halt ëmmer Gléckspill. Dofir do kann een dann halt vläicht, souwäit ech weess, de Stand, d'Trommel, d'Girlanden, den Teppech, D'Lut an de Ballon? Sinn 9 Stéck. Ech kann eng Kéier och den Link eraschécken. 4, 6 an do stinn 3. Ok, da muss mer déi do alleguer a Reebou ëmfierwen an da si mer fäerdeg. Ech. Jo genau, den Tag der Natur, dat ass sou en imaginären Dag, dee kënnt warscheinlech och zréck. Dee war jo och d'lescht Joer zeréckkomm, dat war jo d'Gärt-Update. Dann gëtt et, vläicht gëtt et jo nach e Café-Dag oder esou, dee kënnt, fir de Café anzeweien. Jo, also wéi gesot, et ginn och imaginär extra Animal Crossing-Saachen. Tag der Ernte ass zum Beispill och e Beispill. Gouf et zwar nëmmen an New Leaf, mee wor och do. Wild World hat och e spezielle Feierdag, bei deem een de Schmeicheltag gefeiert huet. Do konnt een dann all Bewunner sou eng Catchphrase x-beliebeg bäibréngen. An et gouf diverses vun deene Saachen. Also ech denken op der Wii weess ech et elo net, mee do gouf et dat warscheinlech och. Sou speziell Feierdeeg déi et nëmmen do goufen. Jo. Wii Zäite ware méi, dat war méi mat dem Wii Speak baséiert, do ware lo net nei Saachen erakomm. Mee et hat awer och seng exklusiv Eventer oder Items an esou. Seng, seng Shoppingmeile déi jo ganz grouss rauskomm war. Genau, genau. Also wéi gesot, ech hunn d'Wii vläicht ee Mount gespillt, also Animal Crossing op der Wii, an dono, et war halt nëmme geléint, dono hunn ech et halt zréckginn. Ech hunn et awer ni konnten e ganz Joer oder sou testen, wéi Wild World oder New Leaf. Vun dohier weess ech lo net, ob do speziell Feierdeeg woren. Oh, do ass eng Reeboufeder, déi wëll ech. Gëff mer déi. Kënne mer direkt iergendeppes ëmcrafte kënnen. Wat wëllt der hunn? D'Trommel oder den Akafsstand? Teppech, den Teppech brauch wahrscheinlech zwou. Ech mengen ech huelen de Ballon. Wat ass dat fir e Link deen s de elo geschéckt hues, den aktuelle Carnival-Link? Dat ass vun New Horizons fir d'Leit déi elo eréischt an de Steam och komm sinn, eng Kéier alles wat mir haut geschwat hunn an wou se d'Iwwersiicht hunn och wéi mat den Items, kënne se nach eng Kéier ukucken, sinn alleguer do markéiert. Natierlech do gi eréischt déi gréng Items ugewisen, ech huelen un dat muer oder iwwermuer sinn da mol och déi aner Faarwen disponibel. Dat do dat ass eng Wikipedia-Säit, do ass een Community déi déi Saache jo ëmmer eréischt raknätscht. Ah jo, an hei ass nach eppes. D'Villager lafen op déi Bühnen do an dann danzen se do drop. Mega cool. Déck süß. Jo, natierlech déi Säit ähm, gëtt ëmmer erëm geupdate. Ass alt eben och erëm traureg gesot, mee da muss d'Fans selwer mussen sech dat sou zesummebauen, dat een do Sourcen huet, well Nintendo ëmmer just kuerz a knapp en Trailer oder e kuerzen Announcement mécht, wou dann einfach net alles erkläert ass. Genau, genau. An och den offizielle Guide, deen deemools den 20. erauskomm ass, deen huet jo d'Hallschent vum Spill guer net dra gehat, well d'Eventer jo och nach guer net eragepatcht waren an esou. Also wierklech déck weird. Du hues de Guide, ne? Oder? Äh, den hat ech nach net kaf, effektiv. Ah, okay. Ech kucke grad hei, ech hunn dee vu Zelda, ech hu Super Mario Odyssey an ech hunn Smash hat ech mer kaf, mee dee vu Wild, also New Horizons hat ech net kaf, wëll ech mer hoffen, datt eng Kéier zum Schluss eppes rauskënnt, wann no 3 Joer d'Spill fäerdeg Ja. Ja, genau. Wier. Sou en komplett, äh, komplett Edition oder sou eppes, ja. Et bréngt der jo näischt do een, een, een komplett Léisung ze kafen, wann halt Genau, ja, genau. d'Spill ass jo leider onfäerdeg, mee dat ass jo d'Mentalitéit déi se mëttlerweil hunn bei Nintendo, ne? Ja. Mee bon, Wat bei Animal Crossing ass et. Smash kaf, ne? Das, Dat war och net fäerdeg. Ja, genau, genau. Mee bei Animal Crossing ass et halt, Ech si frou dass et sou ass, well da kënnen Time Traveler halt net spoileren an anerwäerts, jo natierlech du hues nach net dat komplett Spill nodeems de et kaf hues fir de Vollpräis. Ginn natierlech wahrscheinlech och Leit déi dann dat net wëssen, dann d'Spill halt e bëssen als langweileg ofstempelen well näischt ze man ass. Dann bëssen Time Travelen da rausfannen dass u Chrëschtdag och näischt leeft. Ja, an dann packen se d'Spill halt beisäit. Fréier Animal Crossing New, äh, New Horizon, äh, New Leaf oder Wild World. Jo, wann der langweileg war an et huet onbedéngt misse sinn, du wollts de Wanter gesinn, du wollts Feierdeeg gesinn, da bass de einfach dohinner gereest an dann hues de dat do gespillt. Deemools bass de zwar och bestrooft ginn, hei gëss de halt erëm nees net méi bestrooft. Na, also, wéi gesot, kann ee kengem net sou richteg. Ähm, Komplett zu 100 Prozent dohinner leeë wéi een et wëll. Mee jo. Nintendo wéi gesot, Lotterie, si maache wat se wëllen. Meeschtens bëssen dernieft, mee ab und zu hu se awer och de richtege Riicher, soen ech lo mol. Muss een halt kucken. Mee si, denken ech, wësse scho wat se man. Och wann et net sou gängeg ass an bei den anere Firmen. An trotzdem stinn se do verdéngen eis genuch Suen, also ja, genau. schon dat richtegt. Genau, si stinn trotzdem do mat der beschter Konsol, déi de Moment um Marché ass, also wat wëlls de méi? Ech hoffe jo ëmmer nach op e Quality Quality of Life Update. Ah ok, Interaktioune vu Jo, mee dat gëtt alles net gemeet, well dat huet alles mat Zensur an esou ze dinn. Ech mengen dat Ganzt mat de Villager interagéieren, dat ass alles fix am Spill op der Basis an dat wäert och net méi verännert ginn. Ech mengen dat hunn se einfach esou gemeet fir méi en einfacht Spill ze hunn, net ze komplex. Hautdesdaags ass dat halt esou. Hautdesdaags kucks de halt op d'Casuals, déi wëlls de net iwwerfuerderen an da kënns de halt mat esou Methoden. Wéi gesot, déi déi et wierklech exzessiv spille wëllen an grouss Fan dovu sinn, déi ginn ëmmer bestrooft, dat ass ëmmer esou. An de Casual Marché ass halt nu mol einfach dee wichtegste Marché deen s de hues. Kanns de net änneren. Geet halt schlussendlech halt och leider nëmme ëm d'Verdénge vun de Suen, ne. Äh. Ah sou, Moment. Hunn ech lo dat falscht? Nee, hä? Firwat kann ech den déi Bühn net ëmgestalten? Ah dach, ech kann, just anscheinend ass e Bug do, dass d'Fieder net ugewise gëtt. Okay. Ja, bring back Chris-Setti, ja. Er kënnt halt och net zréck, ne? Seng Texter waren halt ze krass. Hat mer lo grad och aus Diskussioun, och Pelli a Peggy. Besonnesch, ech mengen d'Peggy war déi ëmmer déi schlecht gelaunt, ne? Granzeg no 10 Auer bass net méi an d'Rad hues dech getraut wéis de kleng waars. Genau, ass halt och rausgeholl ginn, grad well d'Kritik halt sou negativ ukoum bei den Elteren, vun den Elteren, net bei den Elteren. Jo, däerfs halt hautzedaags näischt méi probéieren. Sou, de Karneval Stand, ech bréicht nach mov Fiederen an eventuell och nach eng blo an 3 mov, da kënne mer 3 Reeboufiedere bauen fir déi restlech Items op Regenbogen ze Also ech bastelen. muss wierklech soen, ech sinn am gaang elo eleng ze farmen, et ass schonn hefteg wéi vill s de méi kriss wann s de Vill eleng méi spills Fiederen, ah ok. Jo, vill vill méi. Ja, de Bréifdréier huet och misse fort. En Gönn plus. Tom Nook huet scho Present hei fäerdeg gemeet. Ech weess net ob schon an d'Rathaus kucke waars, kanns d'Leit dat jo nach eng Kéier weisen. Ah, ass den Tom Nook och verkleet? Mhm, souguer deen huet et hikrut. Mol eng Kéier. Eng Chrëschtdagsmutz hat en net un, ne? Ech mengen net. Ech weess et och net méi, ech hunn et vergiess. Ass nach net sou laang hier, mee anscheinend laang genuch, dass een et net méi weess. Äh, da gi mer mol kucken. D'Melinda ass op jiddefalls huet e gréngen. Huet d'Melinda bei dir och e gréngen Hutt un? Jo, och gréng mat Ah, okay. giel. Dat ass säi Kapp, ech hunn näischt Ah, gesot. den Nuke huet e Da war pinken un. Haha, wéi cool. Ja. Nice. Fein. Stimmt, dat hu mer nach guer net gemat, an den Nook Shopping ragekuckt. Ech weess net ob haut ass och de leschten Dag vun de ganze saisonialen Items oder geet nach bis de 17. Jo, iergendeppes ass verschwonn, genau d'Valentinsdagssaachen, Vältesdag ass fort an déi aner verschwannen och lo nächst Woch. Ja, dëst Woch nach, ja, okay. An haut kënnt der nach déi Super Bowl Items do Iech gönnen. Wien et brauch. Ech hu mer den Tapis emol kaf, mee ech hu keng Plaz fir en opzestellen. En plus, jo, ech kann och mat American Football oder wat et ass näischt ufänken. Vu dohier, jo, ech hu mer et kaf fir den Katalog, mee ech wäert den Tapis wahrscheinlech ni gebrauchen. Highlight ass, et gëtt déi am Katalog net richteg méi ugewisen, déi saisonal Jo, Items, dat hat genau, mir ja dat ass halt och sou eppes. Du hues guer keng Indizien dofir, wéi wäit s de bass. Misst schonn eng Checklëscht an engem Excel-Sheet oder sou opféieren. Déi 4 verschidde Megafonen, jo, déi hunn ech alleguer bestallt. Also ech hunn 20.000 Megafonen a mengem Schaf, well ech net wosst, wéi vill Faarwen et goufen. Ähm, jo, an dunn hunn ech einfach all Dag e Megafon bestallt. Kascht jo och näischt. A wann denke mat de Suen net méi duer geet, da geet sech hei, jo, ginn sech halt einfach sonndes Rübe kaf an dann gëtt gehofft, dass iergend ee gudde Präis huet vun deene wéinegen, déi nach spillen. Dat ass och wierklech hefteg, déi éischt zwou, 3 Woche war dat mega gefreet ginn an no den zwee Méint Ja, huet kee nodeems méi Rübe jidderee kaf. säin Achievement huet, war et da schlussendlech riwwer. Äh, nee, déi Mauer wëll ech net craften, ech wëll déi Fieder hei. So, dann hoffe ich, dass ich etwas an der Tasche hunn, wat och nëmmen eng Fieder brauch. Ballonslampe brauch zwou, ne? Ne Karnevalstand. Eng, okay, ma da machen wir den zu Rebo. An da si mer weiter no Fiederen. Also wéi gesot, mir si mam Stream zu Enn. Geet et wann ech all Item eemol an Reeboform do stoen hunn. Jo, an déi aner Farwe muss ech halt kucken, maan ech vläicht d'nächst Joer eréischt oder ech sammele lo iwwer d'Nuecht nach weiter Fiederen, mol kucken. Äh, wéi ass mat Regenbogenfiederen? Där hunn ech scho laang keng méi begéint. Fir ze fänken. Hunn ech awer elo nach zwou gefaangen, Ah, och bei mir okay. grad. Nee, bei mir sinn déi Ech bësse méi eng selten eenzel ginn. nach op. Ah, an da schwätzt ee vum Däiwel an dann ass se do. Si spawnen och net, ne? Wann een se net trëfft, kann et sinn? Nee, et ass net wéi eng Schnéiflack, déi da fort ass. Also dat hu se schonn cool gemeet. Hei duerch de Schnéi ze lafe kléngt wéi wann een an en Petit Beurre giff bäissen a knaen. So eng Azurfeder. Kann man d'Blut vläicht an Reeboufaarf ëmtauschen. Oh, an do hu mer roude Ballon. Deen huele mer natierlech och vum Himmel. Muss ee just treffe kënnen. An do nach eppes Feines dran. Totenkopf Türschild, okay, den hat mer schon enker. An 10 Deeg ass den Schnéi och scho rëm fort. Da kann ee schon erëm ëmdekoréieren. Jo, freen ech mech awer och drop. Also wéi gesot, ech sinn mega zefridde wéi ech meng Stad gebaut hunn iwwert de Wanter, grad fir Chrëschtdag, mat deenen Zockerstaangen an där veräister Mauer, soen ech lo mol. Mee ech sinn awer och frou erëm e bëssen eng aner Faarf ze gesinn. Ben, du hues lo keng speziell Stroosse gebaut, oder? Nee, ech hunn halt puer Schnéi-Items, wéi déi, déi Skulptur, déi Bamskulptur, déi wäert bei mir meng ech souguer nach éiweg do stoe bleiwen als Jo, och klenge déi Gimmick. Renndéiere si mega cool. Kann een och an de Bësch sou stellen, dass déi owends liichte, grad am Summer. Also wéi gesot, déi bleiwe bei mir och nach stoen. De Bueden dee veräist ass, ass logescherweis dann och net méi veräist, wann et méi waarm gëtt, ne? Also wéi gesot, do iwwerleeën ech mer dann en neien Design, respektiv Standard vun vum Spill selwer. Du weess dat, ech bëssen nach mam ganzen ofwaarde bis d'Spill komplett ass, well. Jo, genau, genau. Muss e jo Ech näischt kennen rushen. an ass herno d'Insel sou voll, da mëss de erëm alles vu vir, dat dee Risk ass mer ze grouss an déi Zäit hunn ech leider net wéi virdrun. Jo. Jo, wéi gesot, Animal Crossing spillt jiddereen a sengem Rhythmus. Muss e guer näischt rushen. Ass jo och méi e Spill, also keng Ahnung, am Fong ass et jo e Spill fir owends e bëssen ofzeschalten. An jo, ech mengen dat mécht dat Spill och zimmlech richteg. De Stand, hu mer deen net scho gecraft? Hunn ech zwee Stänn krut? Oder deen ass schonn eriwwer, wann ech es net rausgestallt, kann dat sinn? Da wat, dann stellen ech direkt och eng Luut op de Stand. Ähm, kann ech eng Reeboufieder craften? Et gesäit dono aus, jo. So, da kritt der hei de Stand gewisen. So Fazit vum Karneval Event. Un sech ok. Ok, jo. Net dat stäerkst Event, mee definitiv och net dat schwächst. Et huet op jiddwer Fall Spaass gemaach, war mol eppes Neies. An d'Miwwelen, also d'Miwwelen déi een sech konnt iwwert de Mount lo erkafen, respektiv haut nach kréien, fannen ech allgemeng zimmlech gutt. Also ech kann domat schaffen, vläicht mat där Bühn hei net, mee et wor indirekt jo och den éischten Tapis deen op de Buede ka gestallt ginn dobaussen. Dem Pawer säi Weenchen ass de glanzeg. Jo, an de Weenchen ass natierlech absolut Highlight. Also ween haut spillt, deem roden ech wierklech un och dee Weenchen do ze sech ze erspillen, well mat deem kann een nach vill man. Also och bei Silvester kanns de deen iergendwou histellen, Chrëschtdagsbeliichtung klappt dat och nach, jo och einfach am Summer als Dekor kann ech mer virstellen, dass een do vill maache kann. An wat weess ech wat d'Leit nach fir Iddien hunn. Ech mengen et gëtt bestëmmt een deen doraus och e Karussell oder sou baut. Also et si jo wierklech krass Saachen déi ee ka kucken, déi japanesch Stad do an esou, wat d'Leit do mat de Maueren an alles bauen, mam Terraforming man. Also wéi gesot, d'Kreativitéit, jo, huet anscheinend keng Grenzen. Do huet erëm een den ass benotzt. Dir däerft keen ass benotzen. Kënnt der net einfach ass heihinner schreiwen. Jo, d'Guirlande gesi mega cool aus. Genau, mat deene kann een och nach extrem vill man. Mee wéi gesot, menger Meenung no ass och de Prabbeli, d'Ballonen, mat deene wäert ech nach vill schaffen. Grad d'Ballonen gefale mer mega gutt. Ah, Moment, ich kann eng Feder bauen. Ich wosst dat net, ech hu geduecht, kéint nëmmen eng man, mee anscheinend kann ech mer nach op d'mannst zwou man. Dann hu mer vläicht och genuch Fieder fir alles lo a Reebou ëmzebauen. Da kënnt der d'Sets enker Äech ukucken, wann et do steet. Oh, d'Trommel ass mega cool. Déi gefält mir mega gutt. Wat hu mer dann nach? D'Ballonlampe, jo, déi kascht natierlech zwee. Déi fannen ech awer och mega cool. Also wéi gesot, ech sinn décke Fan vun deene Ballons. Verschidde Leit soe jo, ze vill Fiederen drun, mee an ze grouss. Mee ech fannen se mega cool. Also ech wäert nach vill mat deene Ballonen hantéieren. An dann hu mer nach d'Guirlande, déi brauch och nach enker zwee Fiederen. Okay. Kucke mer, dass mer déi nach zesumme kréien an dann si mer quasi um Enn. Kucken ech och mal an Steam Äh, du bass jo drun. Krus de däi Waggon elo och schonn? Nee, ech hunn e bësse gemittlech och Ah, nach okay. niewebäi Saache gemeet. Ech schätze mech do net, ech hunn de ganzen Owend Zäit, Jo. dann maan ech lo schéi gemittlech. Fair enough, genau. Ob, ob su, ob souguer alles eng Kéier eenzel an alle Faarwe mer maachen, weess ech och net. Tendenz geet éischter zu nee, ech kucke bëssen erunzesammelen. Mhm. Du kanns jo alles ëmmer nach herno. Ja, genau, et leeft net fort, also. Ja. Ech maache mer mol grad Plaz fir d'Saachen all beinee ze stellen, fir erauszestellen, mol ze kucken, wat mer nach feelt. An elo nach d'Girlanden. Dofir brauch mer enker zwee Reebougen fir der eng kënne mer man. Vläicht, ah do flitt eng, do flitt eng, déi huele mer eis. Perfekt. Ja, wann een net blann ass an se einfach net trefft. Mee gutt, dass si net despawnt. Wéi Schnéiflacken, Sakura-Bléien an déi ganz Saachen, déi sinn do e bësse méi streng. Soubal een d'Hitbox beréiert, fänken se un ze despawnen. E Reebou-Kostüm fir dat Event gouf et awer net. Also et ginn nëmmen déi 4 Standardfaarwen. Dat ass e bësse schued, mee net sou tragesch. Nee, et gouf just déi Karnevalstracht a rout, lila oder gréng. Genau. Keng Reebou-Versioun. Sou, an do hu mer dann nach eng Kéier d'Girlanden. Stelle mer déi och nach bei d'Reebou-Saachen an da kënnt der iech dat eng Kéier ukucken. A selwer entscheeden. Wat der dann dovu wëllt hunn oder net. Also wéi gesot, ech fannen d'Rebo Set mega cool. Ähm, grad d'Prablien, äh, déi vläicht am Bloe kann ee méi mat deene schaffen, déi si vläicht e bëssen too much, also jee nodeem wat ee wëll man. De Fändel, de Banner fannen ech mega cool am Reebou. D'Trommel ass och genial. De Stand selwer ass jo vläicht och e bësse gewagt, mee ok. Ballon géif ech och am bronge benotzen, also am rouden. Et huet sou e bëssen eppes Hierschtméisseges. An d'Konfettimaschinn ass natierlech mega cool. Also déi gefält mer wierklech am beschten. Ech mengen dat ass mäi Liblingsitem vun deene ganze Saachen hei. Vun der Bühn schwätzen ech net vill. Ech fannen d'Bühn zwar och cool, mee ech fannen se elo net, also mech sprécht se elo net sou un. Et ass cool, dass dat den éischten Teppech ass, deen een halt wierklech op de Buede ka leeën dobaussen. Och dat mat de Fiederen ass mega cool. Mee ech brauch déi lo net, also domadder wäert ech wahrscheinlech am wéinegsten eppes ufänken. Mee grad d'Trommel, de Prabbeli an de Ballon wäert ech nach iergendwou a menger Stad plazéieren. D'Guirlande wahrscheinlech op de Campingplaz. A wie weess wat nach aner Leit domadder bauen. Wat déi aner Faarwen ugeet, jo, déi wäert ech iech elo net on stream weisen. Ech kucke vläicht alles nach eng Kéier iergendwéi zesummen ze kréien, mee wéi gesot, dat ass net mäin Zil. Mäin Zil war et halt, dat ganzt Set an der Faarf wéi meng Stad huet, halt zesummen ze kréien an eemol am Reebou. Dat hunn ech elo gepackt. An alles anescht wär halt elo mam Pavo do onendlech laang diskutéieren. Oder mat anere Leit traden. Ja. Wéi sot, wéi de Ben schon sot, am Fong kann een sech jo iergendwann och einfach bei engem anere kafen. Am, am volle Set. Vun dohier, dat leeft net fort. Ouni d'Plommen, denken ech, ass d'Bühn méi flott gewiescht. Jo, also wéi gesot, och ouni Plommen géif ech mat der Bühn net vill ufänken. Du wëlls déi méi flexibel benotzen. Ja ok, da stéiert se natierlech e bëssen, stëmmt. Mee am Fong kanns de och einfach 4 esou Fuussbots op de Buede leeën an dann esou e Krees als Design dohinner leeën, dann hues de jo och sou eng Bühn. Also vun dohier ass et jo quasi dat nämmlecht, mat dem Virdeel dass de op deng Designs nach eppes dropstelle kanns. Äh, wien nach Saache muss traden? Do hues de Voilà, ech hunn den Discord ah, okay. vun eis, vun eis mir jo lo den, den Discord mëttlerweil ëmgebaut, dat mer fir eise Beräich hunn an ebe méi Community Chats. Yes. Kann ee jo, wann nach ee lo sollt aktiv mat dra gewiescht sinn, mir bräichten nach eppes. Kann en eng Kéier erasharen. Mir si jo do am Gaang e bëssen dat aneschters dat bannen op. Jo, also vu menger Säit aus mengen ech si mer mam Stream elo fäerdeg. Ech soen natierlech villmools Merci fir all déi Leit déi derbäi woren. Wor jo a sech zimmlech aktiv haut. Anscheinend ass d'Karneval-Event dann och zimmlech gutt ukomm, well ech héiere vun op d'mannst 3 Leit déi hei sech hei 4 Karnevalswonen erspillt hunn. Dat ass jo e bëssen zäitopwänneg awer. Also vun dohier nice. Hat scho schlemmer Events. Genau, genau. Ech mengen grad Chrëschtdag war bëssen enttäuschend, well et war jo halt nëmmen opstoen, mat 9 Villager schwätzen an de Waggon kréien an erëm schlofe goen. Mat dem mhm. explizite Problem, dass wann du net kee roude Geschenkepabeier has, konntest du d'Event mol net zu 100 Prozent op dem Dag spillen. Eréischt nodréiglech hues de missen d'Kaddoe craften. Dat ass mir jo geschitt on stream, wat bësse schued ass. Ähm, jo. Wéi gesot, also vun all den Eventer, déi mer bis elo haten, war meng ech gëschter dat schwächst. Ähm, Ouschteren definitiv dat Challenge, also mat der meeschter Challenge. Fuesent war ok, war ganz witzeg. Halloween war speziell, et war an sech cool, net, et war keen negativt Event, just dass een halt net gesot krut, dass een um Enn vum, vum Mount alles ka kréien, wat een sech iwwer d'ganz Woch, iwwer de ganze Mount mhm. gesammelt huet. Jo. Ja, dann d'Freedefeier-Event war och ganz cool. Neijooschdag war bësse kuerz, mee ok. War mol och e bëssen eppes anescht wéi soss ëmmer. Mat där spezieller Cutscene an esou. Jo. Also wéi gesot, dat hei Event kann sech definitiv mengen ech e bëssen an der oberster Hälfte areien. Géif ech lo mol mengen. Jo, an falls nach iergendeen seng Meenung zum Event wëll ofginn, eppes erlieft huet wat elo net sou cool war oder déck vill Gléck hat, keng Ahnung, kënnt dat roueg lo nach schreiwen. Wann net, dann einfach den Discord joinen an do e bësse matlaberen, respektiv traden. Fir de Rescht soen ech Merci fir d'Nokucken an ech wär domat raus. Ben, hues du nach eppes ze soen? Nö, ech schléisse mech do un. Merci fir den Stream, och dat ech mat konnt dobäi sinn och. War en agreabelt Event. Ech hat bëssen eng Skeptis no nom Chrëschtdag-Event, dat dat hei och eng Katastroph gëtt, mee se hunn awer dat richteg hei gemeet. Also ganz angenehmt Festival-Event, Animal Crossing New Horizons. Yes, an de Pablo war och en déck coole Charakter am Fong, also ech kann näischt géint e soen. Dass, et kënnt mir zwar vir wéi wann ech en haut déi éischt Kéier gesinn hunn, obwuel en och an den aneren Deeler anscheinend schonn dra war. Mee jo, ganz witzeg awer. Ech fannen fannen cool wéi en animéiert ass an sou. Ass awer ganz frëndlech. Majo, da soen ech Merci fir d'Nokucken an da feiert nach e schéine Fuesent an e schéinen Dag gewënscht. A bis demnächst dann wahrscheinlech mat dem März Update Stream. Bis dann an tschüss. Jo de Pablo brauch e bësse laang, mee dat sinn se jo am Fong gewinnt, also et war jo bei all den anere Eventen net anescht. Jo ok, dann wéi gesot nach e schéinen Owend gewënscht a bis dann. Tschüss.